Hi friends, ang hay na hay lamsogon narong na ani vlog video ang hay na hay phaipika ani vlog video naro nai tong ni friends ang tabuk tamukai tong narong phunung nai ang tabuk hinke ang dipor ni bagoi gangla bai akaran songoi tongo gangla te alu akaran khlaioi tini hipo dipor ni moi amo gangla ba akaran songoi tong friends ang tam hinke pura osani simi loki puja jora mangso bai mangso mangno sawoi pura akai suka sana musung liya aboni bagoi tini hinke ang wan choka tini gangla bai kono alu te akan khlai no sasinai tegisa saka hangkai tegisa wo thogana haima tongo mairo te saimano haima tongo bo gangla akan no ante hini wan choki songka ang gangla paioi hinke tam hangkai pura bimino mangso bahan abotimang ungoi tongkha pura ungkoni simi durga puja ni simi lokhi puja laikha mangso samangno seleka oboni bagoi tabo hinke ang gangla moi song tongo tini diporo gangla bai maisa sini ang iko yango hungkai tekesa yango hungkai obo hungkai beloso no haina thok bai ke masala ri chori khai ri iko buti keri ke thok bai simi nihi buti ekdom kom khai ri woi songka baja hai ke iko chori khai ri ka beloso no obo maisa sina obo hungkai baby hamjago mutik songkai obo otike songka hungkai beloso no mutik chori ke songkai bo hamjago te kok bangya obon bagai obo kaisa sanam ka bini banta yango hinke ekdom iko ani tusuk kotama obo haike si phorani matoni siwo fan diwoi tusuk kotama paya ni bago ang baire kari phoransi malia tamo hingkai bini baba bo nogo kori bela aboni bago ang phorani maya saijong paya hilik obo hingke aboni bago ang siar duita khai riwoi jaga no tusuk no lamoi matoni kha ekdom tam hinani nok ni phai tusuk ko haing toka kaisa kisi hai ati hai ungoi tongkha aboni bago ang mutikete kono khulogoi phorani tonika nobaro phano ran to hinai yango hingkai tani bed tikase bogoi matong siwo tukuna ready khaisa ang saban do saprong hi okay tukunani ang moi songbai ka hinke yango hinke school ni blazer kosom ani princess baby ni blazer obo tini ang kiri ui tongo school ni phaika hangkai tambo ungno kiri ui tongo bukhawo tam hinke bini blazer ni budam thepai toni di hini cycle ngano hege ang telar dogano thangka o gana ni telar ro thangmani budam kori orok totongo te kaisa orok tongo budam ka oroni ka kagoi kalai thaka oboni bagoi bo oron te kaisa budam sobui toni didi cycle ango hege telar dogano budam kori oboni bagoi ayang men engko wasi thani tamano si thani hisawo kuhinoro manani hisawo telar hege ang thanglia no tabuk phai nuka hingkai thepa jaya nukai tambong no saimia joli jaga kabui tongnai tamo hinke bongni dol lok jotono sapo khanan chimi chung beleza chumnai hinoi hekai bokhana chumui mathaya kai joli jangnai budam korini bagoi te ojakan kolsa kori kumai thangka oroni bo thepana nango oroni kolsa kumaja obo thepai malia ang heke tabuk school ni phaike tambong no saimia belajar budam thepa jayani obono bukhawo kiri tokha kisa phaioi koi datang phaino budam thepaya hinoi ga angbo selemani tamjani bo selemani tini kichapkhon thana musungya baireo nokhona musung tokha ganan dogan thangmani hinke apuro hinke bo mani ang thaka budam kori hisawo oboni bagoi ang tabuk wana sinta ngoi tongo budam kori obo haike si phorani matoni siwo ani tusuk no bo paya ekdom saijong paya ni bagoi ingya khai to rani thakamo satongori mangkhai
हिंके tabuk ani moi rok buti bongkha nai gana ang iko ani moi to motamuti buti to rani to ka haikono monyak to gangla to kekrang sing tongkho monyak to tikse se buti mari wano mon mukuna bago kaham ka monyak ka thogya gangla hangke monna nango alo khangka jamu tikeri dikha Pen chong nai di ani bara nok ni obostha obo haingui tongkha ani princess baby ni boy rok iko tabo obo rok sa baina ni hingkai thik khalai baina ni hingkai to prai somoi nangnai ang nok rok joto jarioi phari sibui paina ni hingkai iko nai di oro sinjo se phai khiui klang thaka hi sinjo bikhi rok tongo ro tabo obo no poriskar khaina ni selewoi tongkha ang ani baling boi ko mai chongmani baling mairong songmani baling obo hai obostang thaga sinjo waroi sinjo da warka kurma da warka saimaliya friend song ekdom tabo mo thik khaibai na prai 5 ghonta সময় nangnai obono ang wanawi tongkha nog rok saka rok jari oi poriskar khaina hangkai bisna ni obostha bo obo haingoi tongkhai ko mo bisna rok thik khaibai na hangkai suna to nangnai bed cover rok to emne bed cover kusam na boi kalangkha ang sitrai tongnai hinui oboni bagoi nogo 10 din thang tongoi mani 10 din ni pore sok paikya bara nog ni obostha khai kahil ekdom tabo oro khai phaioi kisa jari ka poriskar khai jari ka light dise light dikena ang andar ngoi tongkha friend song angko oro hingke tabo ang nok sibai haina saka buparai jari tola rok phari kono mata tongdrop iko obo haikai pharka jarika obono tini haipano satung tungsuka satung bo busukai tungka norok naibindai na eko naidi satung tungmani satung obostha iko ora current haikai chungjak satung asuko satung tungjak tini kam khlaina muchung yangoi tongkha ang selewoi satung no kirioi tamuga ekdom tini satung tungsuka hingkai o satungo khlailia khana phungo phung aike hingkai phung aisichiri rok poriskar khlaisina hine wansugui tongkha thumani room simino sini chungmo tongmani chung thumani room simino poriskar khai paikha ang hingkai mamui to songoi paikha ang norokno phunukha ang gangla mui songo tei gangla bai obo khaio beloso chori khaikha mukha bed cover rok paltogiri paikha phaioi ang bed cover rok paltogoi tolao blanket si boy mana harsio rest khlaina bagoi yango tusuk hingkai ba ekdom tam srapung hai aram nangyang toka aboni baga ang thogoi rikha hingkai ko tike boi rest khaidrop abo tini saljak tike kati sinai friend song khana hangkaise ang poriskar khaisinai ekdom selero nogo thangkai ba amtino poriskar khlaina nango barao phaikha hangka poriskar khlaina nango ekdom sorry si abisira lengoi thango oboni bago ang tini hingkai khlainani ichha korikha tini khlailia friend song amte hino wansugui tongo hingke ang khana se khlaisinai hinui tongo satung butung suka o satung ni bagoi kam khlaina muchunglia kono kam khlaina muchunglia ang tini ekdom hi joto nogrok poriskar kai buparai jari oi khlaina khana khlaisinai hinui wansugui tongkha ang mota ma pholung na iko friend song nai belero rok obo angkai to sini yama phol obo tomato haing tong iko tomato rai hi bini bokong rok bo tomato hainong tong iko obo kintu ba obo thogo kaisa bolong ni mani buthai haing tongmo bolong ni buduk ni buthai hai panomo apple hai thai thogo saka hangga thoksugo friend chong jara sininai rok norok kisa ana comment khai sabai di motama buthai tama phol angkai mungmaya oboni mo phol ni ko kaham khai naibai di norok amoti hai ko
tomato haing tong naisik naikai abo hingkai to kebi mokai abo khai kebi mo khai khiniwo abo খুব thogo aboni hingka mung maya tam phol bo saimi aboni musuga khum naithok naithok bar khachini oro nahala khum barmani surjomukhi khum naithok naithok bar tongkha bo bar hammani yang bo tongo kholjak ungoi tongmaikha kholjaya phugo hoite naithok sukta busuk naithok nukha bar suka khum naithok kai khum bumi naithok bar suka hi